Sikti eko bo phaikha. Okay, hinkhe bahai tong bai? Tini chwng salainai haino hai Tripura ni politics ni kok rokno twiwi. Kaisa phaisingo hinkhe constitutional solution no twiwi salai tonglaio. Tei kaisa phaisingo hinkhe assembly o kok panda rok choli tongmani nukjago. Hinkhe norok to jotono saimanbai khna. Taklaini assembly ni kok panda ni hoite bomo hai photo tei video rok viral wngwi tong. National media, local media, memes media tei WhatsApp media rogo onek bar bar no aborokno nukna kwlai tongo. Tei aborokno twi ajkal kwbangma borok rokno salai mwnwi tonglaio. Norok bo mwnwi laibai khna, ang kaham kheno sai mano. Ako mwnwijak sinai no bwle, bongni activity se buini sai juda hinkhe ba. Hinkhe phaidi o kok rokno left side o toniwi right side o thangwi tinini rega kamno suru khailai sinai. Nukbai khna bwle, kaisa phaisingo Kokborok language no Roman script bai swirina bagwi Tipra Mothani 13 jon MLA rok assembly o pal khe miliwi andolon khai tonglaio, khorang tisai tonglaio. Aw, assembly o ba public rokni demand no tisarina bagwi no public rok jekunu kaisa borok no choose khai vote riwi MLA swlamo ta. Phiya ba baksa baksa montri tei MLA rok hinkhe assembly o thangwi achugwi thuwi se tonglaio chini borom gwnang sir song. Tei masa borom gwnang sir khe to headphone thubui se muktwi lai emang nukjak rok wng khna. Mane assembly o bui bo topic no twi kok salai tong. Tei jesa phano salai tonglai thung, borok abono kunu interest kwrwi ta. Aw, bujio sir, bujio. Dibor jora bwla. Thuna rok muchungo ta, hai diba? Hinkhe amo hai rokni bagwi no tabuk Facebook o borok memes rok swlamjagwi tongo, bui bai mwnwijagwi tongo tei aboni logi logi public rok bai bo question khaijagwi tongo ta social media o. Abono uansugwi naikhe chini borom gwnang sir songni swag level rok bo belai kheno mar hai se. Hi, ang saimano norok naisingwi tongmani. Chini tei masa borom gwnang sir Jadab Lal Nath ni kokno buphuru sano hinwi. चार जन जब करेंगे तेरी बुराई, तब समझ जाना कि तू बेटा मचा रहा है तबाही, ओ भाई। Hinkhe bini karnama rokno to norok jotono nugwi akuwi mwnwi tongwi khna haya da? Chini borom gwnang sir Bikas tei borom gwnang sir Rampada song swlai phano bini swag tei bo high level o tongo. Aboni bagwino norok nugwi diba ajkal bo bwswk famous wngwi tong. News channel rogo tei opposition party rokni bukhuk rogo politician plus celebrity hai wngwi thangkha ajkal bo. Goli goli, nogo nogo, kuai dukan, cha dukan rogo bini kok rokno mangse sajagwi tongsio ajkal. Ako wng sinai no bwle, assembly wngkha kaisa kwthar jaga. Hinkhe a jaga rogo se bini khe thap thap video nayo rok hinwi viral rok wngwi tongo hinkhe ba. Public rok, media rok tei opposition party ni kotor kotor neta rok tei boro bini abono accept khai man sinai ba. Abono ang je bujimani bini o record no le tei khe phano swbai mangala kha hai se. Hinkhe bini amo hai karnama rokni bagwi bo khoroksa national media bai phone twi swngjak kha. Aphuru bo tam sakha khwnawi naibaidi jotono. तो जादव जी, लोग आज ये जानना चाहते हैं, आप असेंबली में बैठकर पॉर्न क्यों देख रहे हैं? क्या इसीलिए आपको चुनकर असेंबली में भेजा गया, सर? नहीं, वो इसी टाइम एक फोन आया, मैं तो साइलेंट मोड में फोन रखा, तो मैं वो फोन को देखने के लिए ओपन किया, तो दूसरा छवि आ रहा है, तो वो बंद करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी टाइम थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसी टाइम ये कैसे हुआ? Mane bini kokni mote hinkhe, a jorao bini phone o bahai khe amo hai video rok phai rikha, tei bini phone o amo hai video choli tongma rokno bo sai se manjaya hinta. Bini mote hinkhe bo pura innocent hinta. Amo opposition party ni bias media rok se bono tei bongni party no badnam khaina bagwi viral khai rio niya da. Iko bini kokni mote hinkhe amo hai ta. Abono ang bini kokni mote thangwi uansukwi naimani. Politician wngna rok bo onek kosto no hai se. Tangwi hinkhe tomang chamang rok se abo hai khe viral rok khaijagwi tongo hinkhe ba. Hinkhe bini video viral wngmani ulo, bo bui bai badnam khaijakmani ulo, ang bini tei kaisa interview nukkha. A jagao bo sakha, assembly o achuk phuru jotono phone silent hai khe vibration riwi toni baio hinwi. Hinkhe bini phone bo abo hai mood no rijak phone ta. But aphuru bini WhatsApp o kaisa text phai riphu. Hinkhe a notification no nugwi bo phone khulukmani pho ta. Aboni ulo automatic bini phone o amtwi video rok cholijak tei wngthaka pho. Abo tang hai wngkha bo kunu saimaya pho. Tang hinkhe bo smartphone twi phano smartphone no twiwi kaham khe saimanjaya hinta. Aboni bagwino amo hai durghotna ghotikha hinta. Dua ko sir, tei tam khaisana ba? Nini kokno thik ni sithun. Wngkha wngkha aswkno sasinai.